Le prince heureux d'Oscar Wilde. Au sommet d'une haute colline, dominant la ville, se dressait la statue du prince heureux. Tout entier, recouvert de minces feuilles d'or, il avait 2 brillants saphirs en guise d'yeux, et à la poignée de son épée brillait un gros rubis rouge. L'admiration qu'on lui portait était générale. Il était beau comme un coq de girouette, fit remarquer l'un des échevins qui souhaitait se faire une réputation d'amateur d'art. Quoique de moindre utilité, ajouta-t-il, car il craignait bien à tort qu'on l'accusât de manquer d'esprit positif. Pourquoi ne peux-tu faire comme le prince heureux ? Demanda une maman à son petit garçon qui pleurait pour voir la lune. Jamais il ne songerait à pleurer pour obtenir quoi que ce soit. Je suis content qu'existe au monde un être vraiment heureux, bredouilla un déçu en contemplant la merveilleuse statue. Il a tout l'air d'un ange, dirent les enfants de l'assistance, comme il sortait de la cathédrale, vêtu d'éclatants manteaux écarlates et de tabliers blancs tout propres. Comment le savez-vous ? Dit le maître de mathématiques. Vous n'en avez jamais vu. Ah, mais si, dans nos rêves, répondirent les enfants. Le maître de mathématiques fronça les sourcils et prit un air sévère, car il n'approuvait pas que les enfants rêvassent. Un soir, il advint qu'un petit martinet vola par-dessus la ville. Ses amis étaient partis pour l'Égypte 6 semaines plus tôt, mais il s'était attardé par amour pour une très belle plante de la famille des roseaux. Il l'avait rencontrée au printemps, alors qu'il descendait la rivière à la poursuite d'un gros papillon jaune, et avait été si séduit par la sveltesse de sa taille qu'il s'était arrêté pour lui parler. « Vous aimerais-je » avait dit le martinet qui aimait à jouer franc jeu. Et la plante s'était inclinée très bas. Alors il s'était mis à voleter tout autour d'elle, effleurant de ses ailes l'eau qui couvrait de ridules argentées. C'est ainsi qu'il lui fit sa cour, et celle-ci dura tout l'été. Que voilà un attachement ridicule, gazouillaient les autres martinets. Il n'a pas le sou, puis sa famille est trop nombreuse. Et en vérité, la rivière regorgeait de roseaux. L'automne venu, tous les martinets s'en étaient allés. Après leur départ, se sentant seul, il avait commencé à se lasser de sa dame. Elle n'a pas de conversation, et je crains que ce ne soit une coquette, car elle ne cesse de minauder avec le vent. De fait, chaque fois que le vent soufflait, la plante se répandait en révérences des plus gracieuses. Sans doute est-elle fort attachée à son intérieur, poursuivit-il, mais comme j'aime à voyager, ma femme se devra d'aimer les voyages. M'accompagnerez-vous ? Lui demanda-t-il enfin. Mais elle fit non de la tête. Elle était trop attachée à sa demeure. « Vous vous êtes joué de moi, s'écria-t-il. Je pars pour les pyramides. À vous revoir. » Et il s'envola. Tout le jour il vola, et le soir il parvint à la ville. « Où m'installer ? dit-il. J'espère que la municipalité aura fait des préparatifs. » C'est alors qu'il aperçut la statue, tout en haut de la colonne. « Je vais m'installer là-haut, s'écria-t-il. La situation est excellente et l'air frais ne manque pas. » Il alla donc se percher entre le pied du prince heureux. « J'ai une chambre en or, murmura-t-il, en regardant tout alentour.
Il se préparait à s'endormir quand, à l'instant précis où il allait abriter la tête sous son aile, une grosse goutte d'eau lui tomba dessus. « Comme c'est bizarre !» s'écria-t-il. « Pas un nuage au ciel, les étoiles brillent de tous leurs éclats, et voilà qu'il pleut. Décidément, il fait bien mauvais dans le nord de l'Europe. Mademoiselle Roseau aimait la pluie, mais par pur égoïsme. » Une deuxième goutte tomba. À quoi sert donc une statue si elle ne protège pas de la pluie? Je m'en vais chercher quelques bonnes cheminées. Et il résolut de prendre son envol. Mais avant qu'il ait les ailes déployées, une troisième goutte tomba. Il leva les yeux et découvrit... Ah, que découvrit-il donc? Les yeux du prince heureux étaient emplis de larmes, et des larmes coulaient le long de ses joues d'or, sous la lumière de la lune. Son visage était si beau que le petit Martinet se sentit envahi de pitié. « Qui êtes-vous » demanda-t-il. « Je suis le prince heureux. »« Alors pourquoi pleurez-vous » demanda le Martinet. « Vous m'avez complètement trempé. » « Lorsque j'étais en vie et que je possédais un cœur d'homme, répondit la statue, j'ignorais ce que c'était que les larmes, car je vivais au palais de Sans Souci, où le chagrin n'a pas le droit de pénétrer. Pendant le jour, je jouais dans le jardin avec mes compagnons. Le soir, je menais le bal dans le grand salon. Le jardin était ceint d'un mur fort imposant, mais jamais je ne me souciais de demander ce qui se trouvait derrière. Tout était si beau autour de moi. Mes courtisans m'appelaient le prince heureux, et si le bonheur n'est rien d'autre que le plaisir, oui, j'étais heureux. Ainsi je vécus, ainsi je mourus. Et maintenant que je suis mort, on m'a installé ici, tellement haut que je peux voir toute la laideur et toute la misère de ma ville. Mon cœur a beau être fait de plomb, comment ne pleurerais-je? Quoi? Il n'est pas en or massif, se dit le Martinet à part lui. Sa politesse l'empêchait d'exprimer à voix haute des remarques personnelles. Là-bas, poursuivit la statue d'une voix basse et musicale, là-bas dans une petite rue, il est une pauvre maison. Une des fenêtres est ouverte et à travers elle, je distingue une femme assise à une table. Son visage est mince et lasse, et ses mains sont rugueuses et rouges, toutes piquetées par l'aiguille, car elle est couturière. Elle brode des passiflores sur une robe de satin que la plus jolie des demoiselles d'honneur de la reine portera lors du prochain bal de la cour. Sur un lit dans un coin de la pièce, gît son petit garçon, qui est malade. Il a la fièvre et demande des oranges. Comme sa mère n'a rien à lui donner que de l'eau de la rivière, il pleure. « Martinet, Martinet, petit Martinet, ne veux-tu pas lui porter le rubis de la poignée de mon épée? Mes pieds sont attachés à ce piédestal, et je ne peux bouger. » « On m'attend en Égypte, dit le Martinet. Mes amis volent en tous sens au-dessus du Nil et parlent aux grandes fleurs de lotus. Bientôt, ils s'en iront dormir dans le tombeau du grand roi. Le roi est là, en personne, dans son cercueil bariolé. On l'a emmailloté de lin jaune et embaumé avec des épices. Autour de son cou, il y a une chaîne de jade vert pâle. Ses mains semblent des feuilles fanées. « Martinet, Martinet, petit Martinet, dit le prince, ne veux-tu pas rester une seule nuit auprès de moi et me servir de messager? Le garçon a tellement soif, et sa mère est si triste. »
Je ne crois pas avoir de penchant pour les garçons, répondit le martinet. L'été dernier, lorsque j'étais installé sur la rivière, 2 garçons mal élevés, les fils du meunier, ne cessaient de me jeter des pierres. Jamais ils ne m'ont touché, bien sûr. Nous autres martinets sommes d'habiles voltigeurs, et je viens d'une famille célèbre pour son agilité. Ce n'en était pas moins une marque d'irrespect. Mais le prince heureux avait l'air si triste que le petit martinet se sentit affligé. « Il fait bien froid ici, répondit-il, mais je resterai auprès de vous une seule nuit, et je vous servirai de messager. »« Merci, petit martinet, dit le prince, et le martinet picota l'épée du prince pour en dégager le gros rubis qu'il prit dans son bec avant de s'envoler par-dessus les toits de la ville. Il passa devant la tour de la cathédrale où étaient sculptés les anges de marbre blanc. Il passa devant le palais et entendit la rumeur de la danse. Une belle jeune fille sortait sur le balcon avec son amoureux. « Comme les étoiles sont merveilleuses, lui disait-il, et comme est merveilleux le pouvoir de l'amour. J'espère que ma robe sera prête à temps pour le bal de la cour, répondit-elle. J'ai commandé d'y faire broder des passiflores, mais les couturières sont tellement paresseuses. » Il passa au-dessus de la rivière et il vit les lanternes accrochées au mât des navires. Il passa au-dessus du ghetto et il vit les vieux juifs qui marchandaient entre eux et pesaient de l'argent dans des balances de cuivre. Pour finir, il parvint à la pauvre maison et regarda à l'intérieur. Le garçon se retournait fiévreusement sur son lit. La mère s'était endormie tant elle était fatiguée. Il sauta dans la pièce et déposa le gros rubis sur la table près du dé à coudre de la femme. Puis, il voleta délicatement tout autour du lit, éventant de ses ailes le front du garçon. « Quelle fraîcheur !» dit le garçon. « Je dois aller mieux. » Et il s'abîma d'un délicieux sommeil. Lors, le martinet s'en retourna auprès du prince heureux, auquel il raconta ce qu'il avait fait. « C'est bizarre, remarqua-t-il, mais je me sens tout réchauffé alors qu'il fait si froid. »« C'est parce que tu as fait une bonne action, dit le prince. » Et le martinet se mit à réfléchir, puis s'endormit. La réflexion lui donnait toujours sommeil. Lorsque le jour se leva, il vola jusqu'à la rivière et prit un bain. « Quel phénomène remarquable !» dit le professeur d'ornithologie qui traversait le pont. « Un martinet en hiver !» Et il écrivit une longue lettre à ce sujet dans le journal local. Chacun la cita tant elle était remplie de mots que nul ne comprenait. « Ce soir, je pars pour l'Égypte, dit le martinet, qui se sentit tout ragaillardi à cette idée. Il visita tous les monuments publics et demeura un long moment au sommet de la flèche de l'église. Partout où il se rendait, les moineaux piaillaient et se disaient l'un à l'autre « Quel étranger de mine distinguée !» Aussi s'amusait-il beaucoup. Lorsque la lune se leva, il vola une nouvelle fois vers le prince heureux. « Avez-vous quelque commission à porter en Égypte ?» lança-t-il. « Je pars à l'instant. »« Martinet, martinet petit, martinet, dit le prince, ne veux-tu pas rester avec moi une nuit de plus ?»« On m'attend en Égypte, répondit le martinet. Demain, mes amis voleront jusqu'à la 2e cataracte. L'hippopotame s'y accroupit parmi les roseaux, et sur une vaste demeure de granit est assis le dieu Memnon. Toute la nuit, il regarde les étoiles, et quand brille celle du matin, il pousse un cri de joie, puis se tait. À midi, les lions jaunes descendent au bord de l'eau pour boire. Leurs yeux sont comme des béryls verts,
et ils rugissent plus fort encore que la cataracte. Martinet, Martinet, petit Martinet, dit le prince, là-bas, à l'autre bout de la ville, je vois un jeune homme dans une mansarde. Il se penche sur un bureau couvert de papier. Dans un gobelet près de lui, il y a un bouquet de violettes fanées. Ses cheveux sont bruns et crépus, ses lèvres rouges comme la grenade, et il a de grands yeux rêveurs. Il essaye de finir une pièce pour la directeure du théâtre, mais il a trop froid pour continuer à écrire. Il n'y a pas de feu dans l'âtre, et la faim l'a fait s'évanouir. J'attendrai auprès de vous une seule autre nuit, dit le Martinet qui avait vraiment bon cœur. Lui porterai-je un autre rubis? Hélas, je n'ai plus de rubis à présent, dit le prince. Mes yeux sont tout ce qui me reste. Ils sont faits de rares saphirs qu'on a rapportés de l'Inde il y a 1000 ans. Arrache-en un et apporte-le-lui. Il le vendra à un bijoutier. Il achètera du bois et il finira sa pièce. Cher prince, dit le Martinet, je ne peux pas faire cela. Et il se mit à pleurer. Martinet, Martinet, petit Martinet, dit le prince, fais ce que je t'ordonne. Le Martinet, ayant arraché l'œil du prince, s'envola vers la mansarde de l'étudiant. Il était bien facile d'y entrer à cause d'un trou dans le toit. Le Martinet s'y engouffra et pénétra dans la pièce. Le jeune homme avait enfoui sa tête entre ses mains. Aussi n'entendit-il pas le battement des ailes de l'oiseau. Et quand il leva les yeux, il découvrit le beau saphir posé sur les violettes fanées. « On commence à m'apprécier, s'écria-t-il. Cela sera venu de quelques fervents admirateurs. Je peux finir ma pièce maintenant. » Le jour suivant, le Martinet descendit jusqu'au port, perché sur le mât d'un grand vaisseau. Il contempla les matelots qui, à l'aide des cordes, hissaient de vastes coffres hors de la cale. « Oh, hisse !» criait-il chaque fois qu'un coffre s'élevait. « Je m'en vais en Égypte !» s'écria le Martinet, mais personne ne lui prêtait attention. Quand la lune se leva, il s'en revint auprès du prince heureux. « Je suis venu vous faire mes adieux, lança-t-il. « Martinet, Martinet, petit Martinet, dit le prince, ne resteras-tu pas une nuit de plus auprès de moi? »« C'est l'hiver, répondit le Martinet, et bientôt la neige glaciale sera là. En Égypte, le soleil est chaud sur les verts palmiers. Les crocodiles sont allongés dans la boue et regardent paresseusement autour d'eux. Mes compagnons bâtissent un nid dans le temple de Baalbek, et les colombes roses et blanches les regardent en roucoulant entre elles. Cher prince, il faut que je vous quitte, mais jamais je ne vous oublierai. Le printemps prochain, je vous rapporterai 2 bijoux magnifiques pour remplacer ceux que vous avez donnés. Le rubis sera plus rouge qu'une rose rouge, et le saphir aussi bleu que la mer intense. En bas, sur la place, se tient une petite marchande d'allumettes, dit le prince heureux. Elle a laissé ses allumettes tomber dans le caniveau, et elles ont toutes été gâtées. Son père la battra si elle ne rapporte pas d'argent à la maison. Et elle pleure, elle n'a ni chaussures ni bas, et sa petite tête est nue. Arrache-moi mon autre œil, donne-le lui, et son père ne la battra plus. Je resterai une nuit de plus auprès de vous, dit le Martinet. Mais je ne peux pas vous arracher votre œil, vous seriez complètement aveugle. Martinet, Martinet, petit Martinet, dit le prince, fais ce que je t'ordonne. Ayant arraché l'autre œil du prince, le Martinet s'élança. Il passa comme une flèche près de la marchande d'allumettes
et lui glissa le joyau dans la paume de la main. « Oh, le joli morceau de verre !» s'écria la petite fille qui rentra chez elle en riant. Alors le martinet retourna auprès du prince. « Maintenant que vous voilà aveugle, je resterai toujours auprès de vous. »« Non, petit martinet, dit le pauvre prince, il faut que tu partes pour l'Égypte. »« Je resterai toujours auprès de vous, dit le petit martinet, qui s'endormit auprès du prince. Pendant toute la journée du lendemain, il lui conta ce qu'il avait vu en d'étranges contrées. Il lui parla des longues rangées d'ibis rouges, debout au bord du Nil, qui happent dans leur bec des cyprins dorés, du sphinx qui est aussi vieux que le monde lui-même. Il vit dans le désert et connaît toutes choses, des marchands qui marchent à pas lents aux côtés de leurs chameaux et tiennent à la main des chapelets d'ambre, du roi des montagnes de la lune, qui est noir comme l'ébène et adore un vaste cristal, du grand serpent vert qui dort dans un palmier et se fait nourrir de gâteaux au miel par 20 prêtres, et aussi des pygmées qui, montés sur de larges feuilles plates, voguent à travers un grand lac et mènent une guerre perpétuelle contre les papillons. « Cher petit martinet, dit le prince, tu me parles de merveilles, mais rien n'est plus merveilleux que la souffrance des hommes et des femmes. La misère excède tout mystère. Vole au-dessus de ma ville, petit martinet, raconte-moi ce que tu vois là-bas. » Et le martinet survola la grande ville. Il vit les riches s'égayant dans leurs splendides demeures, tandis que les mendiants restaient assis devant les grilles. Il vola par de sombres ruelles et vit les faces blêmes des enfants affamés qui fixaient distraitement les rues noires. Sous l'arche d'un pont, 2 petits garçons, pour se réchauffer, se serraient dans les bras l'un de l'autre. « Comme nous avons faim, dirent-ils. »« Interdit de dormir ici, cria le veilleur. Et ils s'en allèrent sous la pluie. Alors le martinet s'en revint conter au prince ce qu'il avait vu. « Je suis couvert d'or fin, dit le prince, il faut que tu l'enlèves feuille à feuille et que tu en fasses don à mes pauvres. Les vivants s'imaginent toujours que l'or peut les rendre heureux. » Une à une, le martinet détacha les feuilles d'or jusqu'à ce que le prince heureux eût pris un aspect tout terne et gris. Une à une, il portait aux pauvres les feuilles d'or, et les visages des enfants en devenaient plus roses. Ils se mettaient à rire et à jouer en pleine rue. « Nous avons du pain maintenant, s'écriait-il. » Puis vint la neige, et le gel après la neige. Les rues semblaient faites d'argent tant elles luisaient, étincelaient, telles des poignards de cristal. De longs glaçons pendaient aux avant-toits des maisons. Tout le monde se promenait en fourrure, et les petits garçons, coiffés de casquettes cramoisies, patinaient sur la glace. Le pauvre petit martinet avait de plus en plus froid, mais il ne voulait pas quitter le prince. Il l'aimait trop tendrement. Lorsque le boulanger regardait ailleurs, il becquetait des miettes à la porte de la boulangerie et tentait de se réchauffer en battant des ailes. Mais au bout du compte, il sut qu'il allait mourir. Il eut tout juste la force de voler une fois de plus jusqu'à l'épaule du prince. « Au revoir, cher prince, murmura-t-il. Me laisserez-vous baiser votre main ? » Petit martinet, je suis heureux que tu partes enfin pour l'Égypte, dit le prince. Tu es resté ici trop longtemps, mais tu dois me baiser les lèvres, car je t'aime. Ce n'est pas en Égypte que je vais, répondit le martinet. Je vais à la maison de la mort. La mort n'est-elle pas la sœur du sommeil ? Et il baisa les lèvres du prince heureux avant de tomber mort à ses pieds. À cet instant, un étrange craquement se fit entendre à l'intérieur de la statue, comme si quelque chose s'y était brisé. Oui, le cœur de plomb venait de se fendre en 2 morceaux.
Sans doute était-ce la faute d'un gel terriblement dur. Tôt le lendemain matin, le maire, accompagné des échevins, traversa la place en contrebas. Lorsqu'ils passèrent devant la colonne, il leva les yeux vers la statue. « Mon Dieu, le prince semble en bien piteux état, dit-il. »« Piteux état en vérité, » s'exclamèrent les échevins qui étaient toujours d'accord avec le maire, et ils montèrent l'examiner. Le rubis est tombé de son épée, ses yeux ont disparu. Il n'est plus doré, dit le maire. Vrai, il ne vaut guère mieux qu'un mendiant. Guère mieux qu'un mendiant, reprirent les échevins. Et voilà-t-il pas un oiseau mort à ses pieds, continua le maire. Décidément, il nous faut proclamer que les oiseaux n'ont pas le droit de mourir ici. Le secrétaire de mairie prit bonne note de la suggestion. On abattit donc la statue du prince heureux. N'ayant plus de beauté, le prince n'est plus utile, dit le professeur d'art à l'université. Alors on fondit la statue dans une fournaise, et le maire réunit un conseil de la guilde pour décider de ce qu'on ferait du métal. Bien entendu, il nous faut faire une autre statue. La mienne, déclara-t-il. La mienne, répétèrent tous les échevins, et ils se querellèrent. La dernière fois que j'entendais parler d'eux, ils se querellaient encore. Comme c'est bizarre, dit le contremaître de la fonderie, ce cœur de plomb brisé se refuse à fondre dans la fournaise. Il nous faut le jeter. On le jeta donc sur un tas d'ordures où gisait le martinet mort. « Apportez-moi les 2 objets les plus précieux de la ville, demanda Dieu à l'un de ses anges. Et l'ange lui apporta le cœur de plomb et l'oiseau mort. Tu as justement choisi, dit Dieu, car dans mon jardin de paradis, ce petit oiseau chantera à jamais, et dans ma ville d'or, le prince heureux chantera mes louanges. » Voilà les amis, j'espère que cette histoire du prince heureux vous aura plu et qu'elle vous aura permis de vous relaxer. Sur ce, je vous souhaite de passer une très très bonne nuit et nous, on se retrouve à la prochaine lecture.